Ntiji kethira nontu gitumi antu babaingi bakaraa nja, mbuga ugeta cibitari gwi too late, mbuga ukorerere udiugane gwe i kibara winakio, ugeta ukagura ndawa over the counter. Ntiji kethira gwi TB citithagwa ciina symptoms. Alafu, batwi lay people tuthuganagia TB cionthe cia mauri. Aha. Mbambe mbuge, TB, kwina TB mithemba imingi, na tuuga uti part imwe iritigwatwa i TB, no ngarukunyu, njuiri kana maego. So, part ingi cionthe cia mwiri no igwatwe i TB, kinya kethira TB ira nyingi na ira twithaira twi nayo in our country kana inya in our county Meru, ni TB e mauri. Antu betu, muntu no agwatwe i TB e mongo, no ugwatwe i TB kinya e ngozi, no ugwatwe i TB inya e nkoro, no ugwatwe i TB kinya e liver, no ugwatwe i TB kinya ya njira ya uciari, kana ukagwatwa i TB kinya e maloito, kana kinya TB e kiongo. Especially ukea kwibwa wina symptom ya kwithira nugukora, nukwibwa mwiri jwaku jukithirairwa ni inya, nukwibwa mwiri jwaku jugita kintu ya mwanki, nukwibwa ugita kiro ciaku cia mwiri, kana ukea kwithira ukigagua nugusweti mono utuku mwanka ugaigua yaka kwi muntu wijire atura rui gitandene. Mbigagua bui mono riria muntu eja cibitari ruari, twamwambiria ndawa ruari na ruuju agakua. Ni untu bumbaa gutuma twigua bubui batwi twi madaktari, because muntu ukariite nja mono akiya kwiya, already, tutiumba kumutethia. So, nki encourage antu betu na nturene, ukea kwibwa wina tudalili kinya tukari, ikinyithie cibitari, kenda uthithirwe ithimi, na ncokerie kairi, kinya ukea ukinya cibitari aki, ukaua we ni ithimi bia TB aki ukwenda kuthithirwa, ugaikwa na uthithirwe ithimi, na biti marii, na kinya ndawa iti marii. Antu betu bara baingi ibakuya cibitari banoi mono na bayitwe igita riraya. Ndiba encourage, ugetera ukinya ara kwonene piu ukuremwa inya gukira kenda ukinya cibitari. Hakikisha ukuya cibitari mapema, na ningwi twiciumitie mono kurita amwe na CHPs betu bara bai nturene, na itugwitikia bakendelea utusupport mono, kenda antu betu bara bai nturene bayitwe baiciumie kuya cibitari, kenda tuba diagnose mapema, na twaba diagnose mapema, banyua ndawa mapema, bagacokerwa ithiria yao ya mwiri na bakaria bwega o ya antu bara bangi. Aya, tukija kiri ugwe Dominic, nontu kwi antu betaira bakora kenda bamenya ndina thina mbite cibitari, symptoms ciaku ciakari atia na kagitene gaka umba kwithirwa ugicirigiria atia gwe wengwa utikeje kwithirwa ukigwatwa i TB kairi? Yes, uni ndawa TB yakwa itari okora, uni TB yakwa ndambira kwimba mimbo na kwanza mimbo iu yansumbura sana, na igita riria ntaiji kinya i TB ndinio, nontu kinya aciari bakwa ibari bekureta thina bauga mbua kandoi, na kwari na ugwa sana, muntu ayantega akona ura nkari, akauga Dominic karoi, naikwa kwa waganga, lakini daktari barambijira mono mono, Daktari Makena na Kanana baanjukia, bareeta banthithiria kithimi, ndireja kwonekana ndina TB MDR, yayo iria yari na brother okwa. Nandi ndiusumbuka sana, barandetera ndawa, ndirenderea kunyua ndawa. Nandi thaa ii, nontu ndabuire na ndi sasawa, mbithaira nkimenyera, kinya ndi nau kiibo, mbithaira ngitumira mask. Thaa cionthe nara mbithaira ngita, mbithaira ngitumira mask, mbitaa kinya kiibo ukoona ndina mask. Nawe ndeta ndona we nwajitue, na nukora, nawe wi mwacio wetu wa TB, ngakurete, ngawikiria mask, ngabwira bwikaire kinya au nja, kinya ri mbitite no ngeta na mask, nkabanenkera. Bonthe bakomba kwirigairia, nani ncirigiritie nacio. Tukija kiri ugwe Kagwe, nontu inkwona ndawa i free, testing i free, rimwe ibomba kwithirwa bukiba support na into ja biu. Nja imwe, inya kwira muntu agure mask akaya agichincha inaweza kuwa problem. Ntiji department yenu yendekia ata kwithirwa mugekiringwa njeki ni thirikari, kana inya antu ba wendi bubwega? What are some of the challenges kiri kurwa na TB kaunti-ini ya Meru? Okay, buria tukienda thirikari itutethia, kana well wishers, ni tukiumba kwithira tukiewa, for example, mask ya iu. Tukeewa, antu betu baria cigetaa cibakinyira, tukiwirwa mono. Alafu, kinya kwithira ya, indi riria muntu awatirwe TB, mwiri inya yote na inya, kinya inya yo icwira. Kukiumba kwithira kwi thirikari yetu kana kinya well wishers baitwa, kinya biakuria biobaya, bai inya nja nau nturene. Indi riria bakiira ndawa, tukethira inya twina biakuria biobaya, inya beta kwirwira nja, kubukigwa mono. Aya, kiri muntu uria mbuga wanajwa i TB, tuge for example ja Dominic nanyua ndawa na abua, ena risk ya TB kurika kairi? Yes, ukea kwithira urawatwa i TB, no wiye ukawatwa i TB ringi, ukea kwithira utiutumira mikakati iria ikwi prevent. Na nio tuugaa ni iriku? Uka avoid crowded areas, na kwethira antu aria kuri kwina crowd, gukahakikisha kwina ruo kana free air circulation. So antu aria kwina antu babaingi ukubatere kwithira kwina free air circulation, kwethira ni antu kwi enclosed, kuhakikisha ndiricha iji ruuri. Kwethira iyo ntu nja na ara kwethira kwi muntu wina TB, tuwire o ringi, kugethira kwigwirura ndiricha na miringiti ikaanikwa oome, na indi riria bukiriane na muntu ura, kwa keep inya distance. Na tukaumba kwithira tukiria bubwea. Aya, tukija kiri ugwe Makena. Mbuga uge bwaku bwa muthia, nontu nkwona thaa cietu ikuthira kiri mantu jegie TB, especially kiri ntiji inu ja antu bamwe ntiji bathugaanagia screening imbio yongwa. Ritwa riu screening rimwe riugua, muntu omba kurigwa imbio yongwa eja kwithirwa akija kuthithirua. Mbuga no ututaririe what screening entails, na muntu omba kwithirwa aki expect mbi, na mbuga kethira no mbiji inya kethira ntina symptoms. Muntu aiyite kuthithirwa screening, imaanisha kwiyite kuurua kethira nukorora, kethira wina fever, kethira wina night sweats, kana kethira nutete kiro, ki twana tunini, kethira kaana gatikwongera kilo, kethira kaana gatiuchetha uria kabaterie uchetha, na ringi kana kaana gakethira gatikuumba kinya karia kakirirarira na inya. So, riria twithaira tukira muntu itwijite ugu screen, biu bio ciuria tukuurakia. Ukea kwithira wina kimwe kikuua ii ki biu tukuuria, nandi tugaita ahead kana tugaita na mbere gukwira nandi tubati kuthithia kithimi fulani kuringana na ina kwina thina. Na igita ya rindi ria thaa ii, ana baa banini bena nthi ya miaka 14, kwina mwendi umwe umweya abaririte X-ray kuringwa utheri. So, Meru County, ana baa banini bena nthi ya miaka 14, baria baumbikia kwithira bena symptoms cia TB, ibakuringwa X-ray cibitari cietu cionthe iria ciitikiritue kuringa X-ray iu na bairingwa utheri utikio bakuriyua. Then, riria muntu erwa na kuthithirwa screening, antu babaingi mono bakiraa bakauga no mwanka urite ikora. Ti lazima urite ikora, ukea kwithira uti ukora, menya utirita ikora. Na wethira wi screen negative kana uti kiuria kinya kimwe ukuuga ii, ugwe tukauga uti na mbi, uti na TB. Especially a thaa ii tukuthithia kintu tugwita contact tracing. Achi bara, tue for example, gwaku nja kwina muntu wina TB, na aina TB ithimiri makora na yakaa positive either by GeneXpert kana uthithiritue smear microscopy, kana mbwa kwi kithimi gietire Nairobi kiathithirwe ithimi twitaa culture, kikauma positive. No mwanka tuye tuthithie kintu twitaa contact tracing, because itukumenya ugwe you are a risk to antu bara burarianaira abo nyumba. Ati antu bara burarianaira abo no bethire bagwatwe imbi, iti nyumba aki, kinya aria uritaga ngugi, no withe, you are a risk to antu bara. So no mwanka twije tuthithie kintu twitaa screening. Na tweja kuthithia screening, in fact, tuka make sure o muntu uria burianaira nwe nyumba agukinya cibitari, akathithirua screening. Ethira atina symptom ya TB, uu tukamwa ndawa ya kurigiiria TB. Baria bena symptoms cia TB, nabo tukabera barite ithimi, bathithirue. Bathithirue ithimi, gwatuika batina TB, nabo kinya bo twabaa ndawa ciai cia kurigiiria. Gwatuika kwi muntu burarianaira nwe, nwe akea kwithira ena TB, nwe tukamwa ndawa cia TB, nikenda tu cut spread. Mbere tumaruka, Dominic, mbuga kuri muntu wiri mbuga ena TB, urathimirwe na erwe ena TB, mbuga nagutega ndawa iji akuria nkanyua ndawa atia kwa igita mbuga ria mieri 6 kana mwaka jumwe, mbuga ari na ugua, umba kwithirwa ukimwikira inya atia? Uni no mwire ambithire ageria anchoe Mikinduri Sub County Hospital, mbithairwa ndeu kuuma rukiri mwanka kinya thaa 9, thaa 10 ntiura au. Nandi akethirwa ena thina yeu, no eje au Mikinduri cibitari ambithire, antirima au ngitine ntiura au. Nandi eje anchoe, mwelese buria akathithia, kenda omba kinya we kubua na anyua ndawa buthongia uni, akare ya uni. Tukiumaruka, Kagwe, tips mbuga kiri mwaje wa TB gutigira mbuga ari na, atina kagita gakomo kiri management ya TB, mbigirwe ukiuga ari mwe kwenda inya muntu aria small portions, igita kwa igita igita. Some few tips. Yes, indi riria ukari ukina murimo jwa TB, tuwire o ringi no withire utina appetite, ikio gitumi mbuire, ti lazima urie biakuria bibingi o rimwe, no urie small portions, kana tubiakuria tunini. Kwethira itu ukuumba kuruma, urumaruma, uriaria mathaa ja makai, ukarumaruma ringi, uriaria ukarumaruma ringi, kenda at the end of the day, withira wikuria the required portion of the food. Ti lazima wichiumie kuria bibingi o rimwe, nontu no withire inya ukibua kwa nkoro njiru. Bungi nabo buria nkiumba ukwira, make sure ki biria bionthe ukuria ni kwa accompany fruits and vegetables, kenda umba kwona minerals iria cikwendeka mwirine. Na kintu kingi nakio kiria utibati kwithirwa ukiulwa i ruui. Ruui rwithira rwi very, very important ki mwiri jwa muntu, especially wina TB, we mutegeri wetu, ukahakikisha nukunyua ruui. Irugutetheria mbi uku avoid constipation, kana rwa utethia irio biaku biria ukuria bikathithua bubwea, utikaune. Bwi bumwe, bwa yaili, minerals iria ukuria kana vitamins iria ukuria, kwina vitamins imwe ciria ciendaga rui rwithira rwi mwirine kenda ciumba ku absorb kana kenda ciumba utonya mwirine yoku. Bungi nabo ndawa iria ukunyua, kidneys ciaku kana mpio ciaku icibwithagia kintu kitawa excretion kenda ciumba kuumaruka mwirine yoku. Indi riria unyuire, no mwanka cibwithirwe excretion, indi riria ukiuma ciaturania kinya na mau moyara. So, rui no mwanka withirwe ukiunya rui rurwingi, kenda mpio ciaku citikethira ciina hard time kuchunga ndawa iria ciumara mwirine. Ii. Aya, tukiumaruka make, Tigania East, ntiji kethira screening, abo announcer, kana bugita ntuku cionthe, kana abo clinic cia TB, mbuga kiri muntu uria wi interested kana ari na mwendwa, mbuga akwona ja kena symptoms, enda kwija athimwa. Screening tubithagia ntuku cionthe cibitari cietu cionthe, in fact, kinya cibitari cia thirikari aki, kinya cibitari cia private, tumbite gutonyana nabo, na bonthe twabaritana mantu ya guscreen antu betu riria bareya guchwa services kwetu. So, screening ibwithwa every day, both private na public hospitals, na ti Tigania East aki, Meru County yonthe, twirita ngugi iu ya guscreen antu bonthe baria bakwija cibitari, mandaktari betu bonthe baria bagwita ngugi i Meru County, ngwitikia tubathithiritie enough capacity building, na twabaritana mantu ya guscreen antu betu. So, ukea kwithira wina muntu ukwigua ena symptoms iu ndaweta, kana muntu ugususpect no ethire ena TB, tafadhali mukinyithie cibitari yonthe ira ukagwirua umwikia na akathithirua screening, na screenwa ethira ena symptoms, tukamwita ithimi na tuthithie ithimi, ithimi biuma ethira ena TB akaewa ndawa, na anyua ndawa, akoora, na anyue ndawa buria kubaterie ya uria ndaktari akuuga. Antu betu banyunya ndawa ntuku ya mbere na ya iili, kiumia gikithire, in fact, muntu ethera aigagua ya akarora. Ndenda kwira antu betu, tafadhali kinya wanyua ndawa waigua mwiri ugucokerwa ni inya, ugatigira ndawa, hakikisha ukunyua mwanka riria ndaktari agakwira ndawa ciaku ikuthira na ukubua nandi, ukeya clinic ya ndawa cia TB ringi. Thank you. Bwega sana nontu bwa kwona kanya kwija kwaranira bautwi kiri Ugima ni Utonga. Ugoro bwa narua bwija kairi na kairi. Mutegeri wa Weru TV tukari na Caro Makena, ni TB coordinator ndene ya gicigo mbunge gia Tigania East na Central. Ni tukari na Dominic Kaunyangi, ni champion wa murimo jwa TB, na itukari na Kagwiria Muthee, uria ni Sub County Health Promotions Officer ndene ya Tigania East. Uni mbitagwa Ntinyari Kinyua, ngucokerie nkatho cia mwanya nontu bwa kwona kanya kugwatana na bautu ugoro bwa narua mwanka kiumia kiu kingi, ithirwa na kagita gakega.